So maperopero pamene zadziwika chilungamo chenicheni cha USS Abraham Lincoln, chilungamo chachita chadziwika pano pasopano chifukwa kumene kuchako timamva nkhani zosiyana. Okay, chinachita kuthawa chinthu chinachita kuthawa like few kuthawa anthu kuthawitsa miyoyo zimene zinachitika ku chisitima chimene pano chili kuti chinathawako, right? Chinali ku Iran, after choka ku Iran chinapita ku Israeli. Iran inapereka malipoti ona kuti tachiphulitsa taponya ku mabomba. America inakana if I said na principle ndipo I said, General, what's with the Abraham Lincoln? It looks like it's burning down. No, it's not burning down. Not a bullet was ever fired at it, sir. They know better. I said, this is my first glimpse of voices na text message. Chinapita mwe kuchako kana kwana anakabaya ndi nkhani ino kuti akuti ai ifeyo panali vuto la khudzana ndi moto umene unayaka kuchokera ku washing machine ndi moto unakhala 30 kuilo kukomeza kuti 30 hours moto kungobukabe muti mu Abraham Lincoln. So like anakamba zambiri zokhudzana ndi chimene njocho anthu akuti akhulupirire kuti izi zimakupima kuti koma chilungamo chenicheni chionokera panopa. Musandigende kani miya fandi kupasana umbone wazimene ndikamba basi cha Abraham Lincoln ku Iran chinachita kuthawa anthu chinachita kuthawa. Okay, anachita kuthawa chifukwa Iran inachiphulitsa. So chinachitika nchani chamma 1 chamma 1 ndituma mawa basitu ndege koma zimanyama pamanyama kapo ndege pacha wautali yes kumpita ku Iran kapoti koma every maseconds amene kunyamuka ndege kunyamuka komanso kuso kumabwera so mabombaso amen mabomba amene amabwera ku Abraham Lincoln tikwamba nkhani kuza ndi ma angles onse 17 angles like ugu amen ana kuganiza kuti ababali thawe ndipo umwe athawitsa miyoyo chifukwa anthu aya anali ready anawakonzekera. Okay, so nkhani chilungamo chije nkhani chimene chichi wina yayi niyo mango nena ati basana umbone osathamanga ula dekan umbone sobana Donald J. Trump abasana anthu umbone chinachika nchani. platform. We knew there was a problem when we noticed at 1 o'clock in the morning, every 32 seconds, another airplane, a very fast plane, was coming off the deck of an aircraft carrier. That's actually the biggest aircraft carrier in the world. And every 32 seconds, boom, boom, boom. And it was 1 o'clock in the morning, so we said, okay, I think we're in trouble. But they were ready for us, Johnny. And we were ready. He said we were ready. And then they hit us. And they came from 17 different angles. They were here, they were there. We ran for our lives. It was over. And it was over. Sibasi, nkhani ndimene amene mufuna sombano ina kusa wene papa amene akuze ndi Donald Trump akukamba za report limene anapatsidwa ndi makomanda amene akayendetsa chinthucho akuti akulu we ran for our lives kuthawitsa miyoyo. They shot 100 missiles at one of our aircraft carriers, the Abraham Lincoln, one of the biggest ships in the world, actually. And out of 101 missiles shot, run for your life. Pulumutsa moyo. Athawa 17 angles mabobo. Koma nkhani ndimene makubweza ita temakamba nthawizo says kunena kuti iniyo ma damages ambiri amene ali ku America, ma damages ambiri samapanga report akumapanga twist akumasintha ma report akumasintha mitu cholenga kuti anthu asazindike bwinobwino chimene chikuchitika, right? Mmene takharuka nkhani zimenezo kambe libiri. So simungakhulupirire zimene Fox yikuzana, simungakhulupirire zimene for one my headliners amapanga control izizi bwana sana nene
nthawi isajisana nebanja. Actually Trump is very honest guy. Tineva kuti Trump kwamwaka isamabisa izinthu yakhe. Trump is very honest. Amayankhula zimene I like. Chilunga mchenjeni. That's why mzuri Trump akulu kuti akulu sikunali bwino yayi. Kunachitika ndithu kunachitika mbola kwambiri. So the same thing even pakali pano Iran literally yalengeza kuona kuti asilikali a Israel. Okay, remember kuti mbiyo analengeza kuona kuti mabase wose taphwanya mabase a America kulicho taphwanya. Chimene chatsala chena kuti asilikali amene wa 40,000 amene samakhala mabase muja. Mabase musamakhala 40,000 apita mahotelo. Therefore akwanena kuti nonse amene muyandika ndi asilikali aku America kumene uko kumsamali komanso kuti basa report kuti ali pakuti chifukwa ifeyo mabomba athu afika kutiko afika kumeneko. So amayankhula kuona kuti at least maybe 400 ndithu avulala ndithu kapena date kapena amwalira. Iyo anapanga choncho report imene yonza ndi recent attack imene apanga apa pai. Koma pankhani kuza ndi mbuyo mo same like kwambira bayambirira zinmezi confirmed bwino ndizona kuti asilikali ndithu 300 chakuti ndithu anavulala ndithu pankhani kuza ndi ma-attack amene wawa. Okay, so I mean zinthu zambiri ma-Americans akumabisa dala akumazikhalirira kuti anthu asalani asadziwe chilungamo chenicheni cha nkhani kuti izi zikuyenda bwanji. Yeah guys, and Trump pakali pano akunenaso kuona kuti even pa Strait of Hormuz pacha. I mean Trump are even in the Strait of Trump, Maloma Strait of Hormuz, Strait of Trump. Shedding now, and be great if we could do something, but they have to open it up. They have to open up the Strait of Hormuz. Excuse me for this. I'm so sorry. Such a terrible mistake. The fake news will say he accidentally said no. There's no accidents with me, not too many. If there were, we'd have a major story. Okay. Akupanga majokes taketo and kumwambia manja hey. Yeah, that's the Trump. Donald J. Trump. Okay. So ngani ndimeneyo chilungu chankhani mwachidziwa zambiri zwazibisa panopa kumanthayina ake azamba sokulu wasokhaokha. Breaking news that we're hearing coming in via our partners at NBC, and that is that several American service members were injured by an Iranian missile fired at Prince Sultan Air Base in Saudi Arabia today, and that's according to two US officials. None of the injuries are considered life-threatening. At least one aircraft was also damaged in the attack. And just to update on the position in terms of injured and killed servicemen, we hear that at least 303 Americans have now been injured in the war against Iran. 10 of those were seriously injured. So just to reiterate that breaking news, several American service members were injured by an Iranian missile fired at Prince Sultan Air Base in Saudi Arabia today. And the pakali panos zimeza ambazi. Thank you so much, Malawian cameras.